Salut, salut, salut tout le monde, c'est Monsieur Ronflex. Et aujourd'hui, on se retrouve pour une ouverture d'un coffret de Infinabi, en anglais bien sûr, qui a fusionné, un peu comme une fusion avec Sacha. Désolé pour la prononciation. Et Infinabi, un truc comme ça, Sacha B, un truc comme ça. Infinabi, un truc. Allez, on va pas s'attarder là-dessus. Derrière, je pense que tout le monde a déjà vu. Voilà. J'essaie d'ouvrir. Et voilà. Voilà. C'est propre. Ça fait tout ça. Voilà. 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 Oups. Oh, c'est dur. Et voilà. Oh, mais c'est pas. Je perds. Oui. Voilà. Ah. Elle est belle. Après, ensuite, on a les 4 boosters. Le code. Doucement, le code arrive. Et voilà. Hop. On a un Originantique, Gredon, Primo Gredon Shiny. On a de Rupture Turbo 2. Rupture Turbo. Mega Leviator Shiny. Infinabi Turbo. Et on a un booster de Impulsion Turbo. On va faire comme ça. Ouverture. Ranger la carte Jumbo, qui est toujours aussi belle. Posée ici. Vous verrez tout le long de l'ouverture. On va commencer par Originantique, suivi par Impulsion Turbo, et on finira avec Rupture Turbo. Voilà. Ça aussi, on va laisser là. Commençons. Le code, c'est cadeau. 1, 2, 3. On va sur la chance. Ça c'est Spear Top. C'est de l'autre. C'est Spear Top. Mickey Skull. Comment il s'appelle déjà? Ah,
Ah. En plus, il est assez souvent. Ah, c'est pas grave. Moi, j'y pars. C'est Piatop, on dit encore une fois. Dites-moi le nom du premier. Non. Du premier et du troisième. Apirène. Bien spirituel Charente. Minimaniacs. En reverse Ariado. Je sais plus le nom. Et derrière en rare Métalos. Et j'ai pas de chance. Non, la chance m'a laissé. Non, allez. On aimerait une bonne carte. Une bonne carte. Une bonne carte. Le code. Le code. Voilà. 1, 2, 3. 1, 2. On continue. Hérisson. Non. Hérisson. Oula, je suis pas bien là. Je perds trop la mémoire. Comment ça s'appelle Hérisson. Oh, je sais plus. Dites-le moi en commentaire. Encore. Attends. Je sais comment il s'appelle. Je vais vérifier. Excusez-moi. Hein. Je vais vérifier. Oui. Je me rappelle mon nom. Morisson. Voilà. Excusez-moi. Tournis. Rien. Le TK réservé. Des bennes. Oh, je vois. Dites-moi en commentaire. Il se transforme devant toi. Dodrio. Maître Pokémon, c'est ton destin. En anglais, c'est un peu difficile de se rappeler. Tu y arriveras si tu y crois. Cherche la réponse Voilà. à tes questions. Jamais tu ne renonces à ta mission. Attention, j'ai pas de chance. Là, je continue avec Soporifique. Si nous formons une seule équipe, nous deviendrons invincibles. Et si tout le monde participe, alors rien ne sera impossible. Désolé, hein. C'est Fragados. Bon.
Mystiqué. Et derrière, on a Desliant. C'est pas très fancy, hein. Allez, tranquille. Quand même. Allez, je sais pas, ne vous gênez pas vous, à dire dans les commentaires, hein. Je sais plus, Sclerne, Pivoton, ça j'arrive quoi, Triton, Germignon. Je sais plus. Qui est blanc total. Luxio. Bratacné. Désolé pour la prononciation. Oh. Karchakroc. Yes. Et derrière. Hypnovane. Bah voilà, on arrive à la fin de cette vidéo. Bah comme vous voyez à l'écran, j'ai juste eu la promo en Finabi et la Jumbo. On a eu une carte spéciale aujourd'hui. Sinon, rien d'autre. Mais c'est pas grave, faut pas se décourager. J'attends que ça sorte les displays de comment on appelle ça déjà, Impact des Destinées. On se retrouvera peut-être un peu avant. Je vais trouver quelques boosters encore. Et merci d'avoir regardé la vidéo. Laissez un commentaire ou un pouce. Et pour ceux qui me suivent, qui aiment bien mes vidéos, un peu désolé que la vidéo dure aussi longtemps juste pour 4 boosters et tout, mais c'est pas grave. Et ceux qui veulent suivre mes vidéos plus souvent, abonnez-vous. Et pour moi c'est tout. Je rends l'antenne. Ciao les amis, on se retrouve à une prochaine ouverture. Ciao ciao.